Molweni, le yikhosi enezifundo ezilishumi ezingokuhlolwa kwencwadi zabantwana ehlelwe yiPuku Children's Literature Foundation. Yonobele. Siyakwamkela kwisifundo sesithathu sale khosi yePuku yohlolo lencwadi. Esi sifundo singokungqinwa komntwana ontsundu. Wonke ubani osebenza ngencwadi zabantwana, kuquka abahloli zincwadi njengawe, kufuneka abe nolwazi olubanzi ngezenkcubeko. Umntwana ngamnye ufanele ukufikelela ezincwadini nakwimithombo yonke yendaba, ebonisa ukuba ungubani, uhlala phi, wenza ntoni kwanenkangeleko yakhe. Ukuzimela nokuzibonisa kubaluleke kakhulu kumntwana WomAfrika, njengoko kunqabile ukubonisa nokuqinisekisa ububona babantwana kumacwecwe abhaliweyo nakwimifanekiso. Kubalulekile ukuba le mifanekiso namazwi zibonise okulungileyo nokwakhayo. Kuthiwa ababhali, abazobi kwanabantu abadala abakwaziyo ukubonisa abantwana bama-Afrika imifanekiso namagama alungileyo nakhayo, bangqina ubume bomntwana ontsundu. Kukwabalulekile nokuba abantwana bentlanga, izizwe nelwimi zonke balibone, balive ifuthe lemifanekiso elungileyo ebhaliweyo nakwimpilo yemihla yonke. Imbono etenxileyo apho kubonwa kwaye kuviwe iqela elinye labantu, okanye apho iqela labathile libonwa okanye liviwe ngendlela engalunganga negwenxa, ingaphazamisa abantwana engqondweni nasemphefumlweni. Ikwakhokhelela kuqhekeko kubumbano lwentlalo entle ibikho. Ukwandiswa kolwazi nokuvulwa kwengqondo nentliziyo zabantwana bethu kuquko nakuyantlukwano kubenza bakhule bekwazi ukuphatha abanye abantu ngokulinganayo, bengabagxeki beqhutywa ngamava abathe banawo. Amabala abawafunda ezincwadini nalawo babaliselwayo ngawo abumba indlela abajonga ngayo abantu abahlukileyo kubo. Ababhali, abazobi kwanabantu abadala bakwaziyo ukubonisa olu lwahluko ngendlela elungileyo nehloniphayo, baziwa njengabanobuchule okanye ulwazi olwaneleyo lwenkcubeko efanelekileyo. Inkcazelo yekharityulam yesizwe soMzantsi Afrika yabantwana besikolo igxininisa ukufuneka kwenguqu kwezentlalo, ubulungisa ekuhlaleni, kwanemigaqo nezenzo zokumanyana entlalweni. Kwakhona ibonisa injongo yayo yokuba sifundise abantwana esibakhulisayo ukuze babe novakalelo kwizinto zokwahluka kuluntu: ubuhlwempu, ukungalingani, ubuhlanga, ubuzwe, ubuni, ulwimi, ubudala, ukhubazeko kwanezinye imeko. Isiqhubele kubeni ngabantu abadala abafundisa babonisa abantwana indlela esixabisa ngayo ulwazi lwemveli nabangqina ukuchuma kwembali nenkcubeko yethu. Ulwimi ke luveza konke okuxabiseka nokungqinwa. Ngako ke iincwadi zabantwana ezingelwimi zesintu zibaluleke kakhulu ekuphumezeni le mbono. Zimbini ke indlela zokujonga incwadi ezingqina umntwana WomAfrika. Okokuqala, incwadi eziveza umntwana WomAfrika ngokulungileyo. Okwesibini, incwadi ezingamlimaziyo umntwana WomAfrika. IPuku ke yeyame kakhulu ekuxhaseni oludidi lwencwadi elutsheni lwethu. Xa uhlola incwadi, qala nokubhalwa emaqoqweni. Ukuba imizobo ekhoyo iyakuvuyisa, yaye ubona umfanekiso omele umntwana WomAfrika, sisiqalo esihle ke eso. Ukuba xa uphendla kumaphepha lencwadi udibana nemifanekiso ekhuthaza njengalo kweqoqo elingaphandle, luphawu oluhle lokuba ungaqala ukuyifunda uziqinisekise. Kubalulekile uqwalasela imizobo kwanesihloko kwiqoqo elingaphandle, ngoba ngamanye amaxesha kulapho okuhle kwaneengxaki zale ncwadi zilele khona. Ungazibuza imibuzo emininzi xa uhlola incwadi, kodwa ke khumbula maxa onke oko umele kuqonda ngezizathu zokubuza le mibuzo. Nantsi imibuzo yokuhlola incwadi. Nokugabula inkolelo ezisiseko, kodwa phambi koko kufuneka siqaphele ukuba ezi nkolelo zisekelwe kwinkolelo nolwazi oluphangaleleyo oluvele luquke nje wonke ubani. Le nkolelo yenza isigqibo esigwenxa esigxeka umntu okanye abantu noxa singazi ngokwaneleyo ngabo. Oku kanye kwamarhe, ezi nkolelo aziyonyaniso, bubuxoki obugwenxa, obuvisa ubuhlungu, oku kunyemba ngokuquka kukhuthaza ukungcungcuthekiswa okwenza amaxhobo ako ahlale esoyika. Lilumkele ifuthe lezinkolelo kwincwadi zabantwana ngokuthi uqwalasele imifanekiso ngokufunda amagama. Lo gama uzibuza ukuba ingaba kukho into ekhangeleka ngathi ilungile kodwa ibe isisenyeliso esisekelezele ukucingela kakubi, njengokuthi onke ama-Afrika ngamachule akuthandayo ukudanisa,
okanye ukuthi uhlanga oluthile lunobuchule kwinto ethile, okanye abesine esithile solohlanga bangamaciko okuthetha. Ingaba kukho inkolelo ezifihlakeleyo ezikhangeleka ngathi azinabuzaza kodwa kungenjalo, njengokuthi bonke abantwana bayithanda imifuno enesondlo, okanye ukuthi bonke abantu abagugileyo banengxaki zempilo. Eminye imibuzo kuhlolo lencwadi idalwa kukufuna kwethu ukukhusela abantwana kucalucalulo nomkhethe. Umkhethe sisimo sengqondo esingenanto yokwenza noqiqa okanye amava esidlule kuwo. Umkhethe awunabulungisa yaye awuthetheleleki. Lumkela lo mkhethe kwincwadi zabantwana ngokuqwalasela yonke imifanekiso, ufundisise amagama, uzibuze ukuba ingaba kukho nayiphi na into ebonisa ukuba umAfrika akakwazi ukwenza okanye ukuphumelela kwinto ethile. Kukho imbono yokuba abantwana bezinye intlanga baya begqitha bama-Afrika ekwenzeni izinto ezithile. Kukho ukuphuhliswa kwengcinga yokuba ukuhlala edolophini kuphucukile kunempilo yasezilalini. Kuneendidi zemisebenzi ezikhethelwe uhlanga okanye isizwe esithile. Ngelishwa, usemninzi umkhethe obonakala kwincwadi ezininzi zabantwana. Asikwazi nokwenza uluhlu lwawo. Nangaphezu kwezinkolelo nomkhethe ezingentla apha, zibuzele imibuzo elandelayo xa ukhetha incwadi. Ingaba kunikwe ezinye intlanga amathuba ongeziweyo okuthetha nokuba kumifanekiso ukudlula ama-Afrika? Ingaba la magama embi, egulayo, onezimanga, njalo njalo asetyenziswa kuphela ukuchaza nokubonisa abantwana bama-Afrika? Ingaba imizobo ibonisa ukuvuyisana okanye ukuwonga umntana womAfrika nendawo aphila kuyo? Ingaba kukho amagama azizinyeliso ezithe ezidlulileyo? Hayi ukuba myoli kwencwadi ezingqina umntwana womAfrika. Amandla onokuwacinga nowanqwenelela lo mntwana ayakuqhubela ekubeni ungxamele ukuba fumelela le ncwadi. Kwangoko uyaliva ilizwi linochulumanco lo mntwana womAfrika linkenteza ezindlebeni zakho kube ngathi lithi, la nkwenkwana ihlale lokishini njengam. Ezanwele zala ntombazana zifane nezam nezodadethu na. Nam ndidlala ngemoto ezenziwe ngocingo. Khawuzijonge ke kule ncwadi. Uthe akutsho wandikhumbuza utata, wayedla ngokwenza njalo lonke ixesha elalini yethu. Sakugqiba ukufunda le ncwadi, ungandifundisa ukubetha intonga. Ndifuna ukubonisa utata omkhulu ukuba sendikwazi. Xa ndimdala ndifuna ukuba ngusomajukujuku nam. Olu luhlu lungasetyenziselwa nayiphi na indlela ebonisa intlalo. Umzekelo, isini, ukukhubazeka, ukungakhubazeki okanye ubuzwe. Xa uhlola incwadi zabantwana, ngakumbi ezingelwimi zesintu, zibhalelwe abantwana bama-Afrika nemifanekiso iveza umntwana womAfrika, nceda uhlalutye ukuba amagama nemifanekiso yale ncwadi iveza umntwana womAfrika ngendlela ephuculayo na. Enkosi ngokubukela esi sifundo nangomdla wakho ukuba ngumhloli weencwadi zabantwana bethu. Fumana iinkcukacha ngokunxibelelana nePuku Children's Literature Foundation apha reviews@puku.co.za okanye usitsalele umnxeba ku +27 67 178 1321 ngamaxesha aqhelekileyo oshishino. UMzantsi Afrika ungaphambili ngeyure kwixesha le-GMT.